Aquí inicia nuestro trabajo artesanal. Cada lámpara es tejida a mano, paso a paso, con ratán natural. Cuidamos cada detalle durante el armado para lograr un acabado único. Este es el resultado final. Así quedaron nuestras lámparas ya instaladas en casa de nuestros clientes. Iluminación hecha a mano. Ratán del bosque.